Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 500. Himno 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor. Cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Es el himno 500, En presencia estar de Cristo, dice, ¿no? Por Jesucristo, por la palabra, por su sangre preciosa, la cual derramó en la cruz, nosotros podemos presentarnos ante el Padre. Solamente por esa sangre tan hermosa nos reconoce como sus hijos. Aunque en los tiempos de Moisés, ¿no? No podían ver muchos directamente el rostro de Dios, pero por Jesucristo es quitado el velo y su resplandor llega hacia nosotros. Su amor, su felicidad, todo lo que Él quiere darnos. Solamente por Jesucristo, porque Dios ve la sangre de Jesucristo en nuestro corazón, en nuestras mentes, y Él así también nos permite llegar hacia Él. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 222. Himno 222, Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Dios día a día nos muestra sus maravillas. Así tengamos cualquier dificultad o cualquier situación, siempre Él nos muestra su amor, su paz, su paciencia, su tranquilidad. Como cuando uno se casa, dicen, ¿no? En la salud, en la enfermedad, en la pobreza, en todo momento está Dios con nosotros. Por eso, nosotros somos la novia de Jesucristo. En nuestros corazones está Él. Él es uno con nosotros. Por eso, siempre reconocerlo a Él en todo momento. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 144. Himno 144, Gozo la santa palabra leer. la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo que el gran Redentor es de los niños el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó. De mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús, pecador, le diré. Por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Es el himno 144, Gozo la santa palabra leer. Me ama Jesús, pues su vida entregó, por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí. Es la estrofa número 2 de este himno. Y cuando nosotros recibimos la salvación, hemos vuelto a nacer, hemos vuelto a vivir. Jesucristo ha dado su sangre por nosotros y nos ha permitido el volver hacia Él. Y como niños, ¿no? Un niño, ¿cuándo aprende más? O una persona. Mientras nosotros, ¿cuánto tiempo hemos estado en el colegio? 7 años queriendo aprender inglés, otros idiomas, ¿no? Entonces, de la misma manera, con un corazón vacío, podemos entregarnos hacia Dios y que Él pueda guiar nuestras vidas y Él nos llene de su sabiduría, de su amor, de su paciencia, de la felicidad del cual quiere darnos a nosotros. Sí. También así saludamos, ¿no?, a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube. Pueden encontrar, ¿no?, la página Misión Buenas Nuevas Bolivia, y pueden encontrar también, podemos compartir con otros, ¿no?, para que puedan sintonizar. Y también mediante la radio Jerusalén, los cuales los hermanos pueden escucharnos, ¿no? Y así, escuchando y compartiendo el Evangelio, podemos avanzar juntos. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 143. Himno 143, Bellas palabras de vida. Oh, cántadmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está. Bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas bellas palabras de vida. Sí, hasta aquí. Buenos días, hermanos y hermanas. Nuevamente estamos delante de Dios para poder adorar y glorificar el nombre de Dios y sobre todo para escuchar la palabra de Dios por medio del pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra. Y para el servicio de hoy día vamos a invitar para que pueda orar a Dios al hermano Rubén Ancalle. Sí, hermano, por favor, puede pasar. Buenos días, hermanos. Oremos. Señor Padre, te damos gracias nuevamente por permitirnos reunirnos, Señor, escuchar tu corazón, Señor. La esperanza de todos los días tú nos muestras, Señor. Dele mucha sabiduría, Señor. Dele su corazón al pastor Andrés para poder explicarnos, Señor, cómo es tu corazón, Señor. También te pido, Señor, por los nuevos que vengan, Señor, tengan ese corazón, Señor, ese preciso momento para escuchar, así como cada uno de nosotros en un momento precioso recibimos el perdón de pecados y la salvación y la vida eterna, Señor. Cuán hermoso es tener este camino, Señor, olvidarse de las dificultades, situaciones, Señor, sabiendo que contigo podemos avanzar, podemos ir adelante, Señor, siempre teniendo esa comunión, esa guía de la iglesia, Padre. Pedirte, Señor, por la iglesia, Señor, por el nuevo lugar que tú nos mostrarás en su momento, Señor. Ese hogar que es tuyo, Señor, donde nosotros seremos cobijados con tanto amor, Señor. Ponga en el corazón de cada hermano, Señor, unir nuestros corazones para poder pedirte ese momento y ese precioso lugar, Señor, en nuestro corazón, para que los jóvenes, las diferentes áreas trabajen, Señor. También te pido, Señor, que des mucha sabiduría, fortaleza, Señor, a Pastor Oxopar, que mucho tiempo hace gira, Señor. Él vendrá a Sucre, Señor, a mostrar tu palabra, tu corazón, Señor. Solamente creyendo, Señor, en la obra de tu Hijo amado Jesucristo, Señor. Solamente creyendo nosotros somos salvos, sin hacer ningún esfuerzo, Señor. Mostrarnos, Señor, a las diferentes autoridades también, Padre, para que tengan ese corazón de abrir también y conocer lo que nos mostraste a cada uno de nosotros, Señor. Este evento es bien importante, Señor, que se realizará en Sucre, Señor. Queremos ver la gloria, Señor, esa gloria tan hermosa que tú nos muestres, Señor, con tu vista, Padre, para poder ir adelante, Señor. Te pido por los evangelistas, Señor, misioneros, Señor, seminaristas, jóvenes que están en la iglesia, Señor, que están preparando con todo corazón, con tu corazón, Señor, para poder culminar de buena forma, Señor, ese maravilloso día en Sucre, Padre. También te pido, Señor, por los hermanos casados, casadas, jóvenes, Señor, niños, Señor, que tengamos esa comunión siempre de escuchar tu palabra. Lo más importante, tu palabra, Señor. Discernir en nuestro corazón cómo llegó esa palabra, Señor, a cada uno de nosotros en las reuniones que se van a llevar, Señor. Dele salud también, Señor, sabiduría a las diferentes áreas encargados, Señor. Te agradezco, Señor, porque tú siempre nos muestras con los diferentes seminarios que se llevaron en las diferentes zonas, Señor. Muchas personas han conocido, Señor, lo que es tu corazón, Señor. Gracias te doy, Padre, porque tú siempre nos das esa luz, Señor. Nos das ese norte, esa brújula para poder avanzar siempre, Señor, con tu guía, Señor. Eso es muy importante, Padre. Te doy gracias por este día hermoso, Señor, y apresuro los pasos también de los hermanos que están viniendo a escuchar tu palabra, que es muy necesario para cada uno de nosotros, Señor. Gracias te doy por todo esto, en el nombre de tu Hijo amado Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, muchas gracias. También ahora es el tiempo de testimonio, ¿no? Entonces, los hermanos que desean testificar lo que Dios les ha dado durante este tiempo, pueden salir adelante. Si el hermano De la iglesia de Riberalta, ¿no? Va a compartir. Aquí puede pasar. Así, sí, está bien. Sí, hermano, muchas gracias. Gracias. Buen día, hermanos. Sí, cada que llego aquí, la altura, ¿no? Pero ya me voy a aclimatar para el día jueves. Ya voy a estar sano para enfrentarlos, ¿no? Sí, quería dar gracias a Dios. Dios me permite estar aquí nuevamente, ¿no? Yo soy de la iglesia de Riberalta, me llamo Ricardo Ramos y estoy agradecido a Dios, ¿no? Él me trajo aquí, solamente por su gracia puedo estar aquí. Y también llegué, ¿no?, por la capacitación para el régimen penitenciario. Y por eso yo estoy agradecido, ¿no? Y también la iglesia de Riberalta les manda saludos, ¿no?, a cada hermano, a la iglesia de La Paz. Sí, también ustedes vengan a visitarnos. Un lugar muy bonito, aunque ahora se quemó todo, ¿no? Pero ya va a llover, otra vez va a ser verde, ¿no? Hay copoazú, asaí, majo, muchas cosas lindas allá. Vengan, les esperamos. Sí, yo quería dar gracias, ¿no?, por este tiempo también, ¿no? Yo cuando voy a las cárceles, yo me siento feliz allá, ¿no? Allá en Guayara, los presos son más brasileros. Esos son grandotes así, grandes asesinos, violadores, de todo hay. Y cuando yo entro, me miran, me abrazan así. Me abrazan, hermano, pastor, me abrazan. Aquí nadie me abraza, pero allá adentro me abrazan. Los asesinos, violadores, todos ellos me abrazan. Aunque yo chiquitito, pero ellos son negros, gigantes así. Sí, así me abrazan. Por eso yo estoy feliz, ¿no? Una vez uno saliendo, ¿no?, me dijo: "Dame plata", me dijo, ¿no? "Si no te voy a matar", me dice. Yo qué le dije: "Pero no falles". Así, así. Pero eso no es problema. Si yo muero, yo ya sé dónde voy a ir. ¿Sí? Eso está establecido en mi corazón así. Si yo muero, ya sé dónde voy a ir. No es problema. No hay problema eso, no es problema. También entramos a la cárcel de Riberalta, dos cárceles, así, ¿no? Ahí están como mi familia, así, me reciben así. Por eso yo puedo estar agradecido, aunque yo les digo, ¿no? Ustedes han matado uno, yo he matado 20, así les digo. Yo he matado, yo soy peor todavía, así. Ellos se admiran: "Ah, mira, este ha matado 20", así. Así, así, ¿no? Así, por eso yo me siento feliz con ellos, así, ¿no? Aunque yo no sé nada, pero estoy apoyando también al evangelista, ¿no? Aunque no muy bien, pero sigo, tropiezo, a veces veo la situación, pero escuchando la palabra estoy avanzando así. La palabra es lo que me sostiene, no la fuerza. Había uno, un joven fuerte, fisicudo, ¿no? Tenía mucha fuerza. Y él se mató, ¿no? Porque, como él contaba, ¿no? Él con su fuerza va a hacer todo, así, todo musculoso así. Pero tenía su corteja, se la hizo, ¿no? Y eso, se ahorcó, se mató. Nuestra fuerza no sirve de nada, no sirve de nada así. Pero la palabra, eso nos da fuerza. A mí eso me da fuerza. Sí, hermanos, eso quería compartirles. Muchas gracias. Y vengan a visitarnos. Sí, hermano Ricardo, muchas gracias. También la iglesia de Riberalta, ¿no? Quien está ministrando, el evangelista Justo. También él de vez en cuando viene, ¿no? Ay, perdón. Me he olvidado. Solo me he quedado con evangelista Justo, parece. Sí, evangelista Adán está ministrando, ¿no? Gracias a Dios también tenemos en diferentes departamentos evangelistas. Aún falta, por eso hay convocatoria para el seminario. Entre ustedes, los que desean, pueden entrar, ¿no? Sí, ahora vamos a continuar, ¿no? ¿Alguien más, por último, quisiera testificar? Sí, pase adelante. Sí, buenos días, hermanos, nuevamente, ¿no? Quería compartir un versículo, el Salmo Salmos, capítulo 9. Salmos capítulo 9, desde el versículo 1. Dice, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón. Contaré tus maravillas. Me alegraré y me regocijaré en ti. Cantaré a tu nombre, oh Altísimo, dice. Este salmo por mucho tiempo me ha acompañado, aunque yo no entendía. A mí me gustaba, ¿no?, ir a participar a alguna iglesia y siempre me gustaba cantar, pero eso era para afinar la voz, para cantar tal vez en un grupo o cantar en algún karaoke. Pero eso más quería hacer, ¿no? Yo siempre le hallaba mi maña, mi forma de ser, ¿no? Hasta en el colegio. Sé sentarme atrás, me sé sentar, pero el profesor más me sabe llamar la atención. Para que no me llame la atención, sé sentarme adelante. Cuando sé sentarme adelante, el profesor sabe poner los exámenes ahí, ¿no? Cuando se van a dar examen. Yo solamente estiraba un poco mi cabeza, ya leía las respuestas, comparaba, estaba bien así. Muy corrupto, ¿no? Hasta incluso aquí, con las primeras veces que venía, me dormía, jugaba. O sea, estando adelante, mis pies hasta adelante puedo poner. Muy cómodo. Siempre, ¿no? Siempre he hallado de alguna manera la astucia para hacer las cosas. Pero siendo así, también muchas cosas en la cabeza, en el pensamiento, en mi mismo ser existieron, ¿no? Yo no soy digno de estar aquí, pero Dios permite el llegar aquí y también permite una familia, permite unos hijos. Realmente me siento tan feliz porque Él trabaja en mi vida, ¿no? Aunque yo soy inútil, no sirvo para nada, muy rápido olvido las cosas, me es muy difícil recordar un nombre, un número. En colegio igual, siempre aplazado, siempre muy mal así. Ay, yo debo estar mal de la cabeza, me golpeaba la cabeza en la pared, ¿por qué soy así? ¿Por qué soy así? Renegaba. En mi trabajo mismo, ¿no? Ah, no podía ni recordar el menú, son solo 3 segundos, una sopa. No puedo atender así. Wow, renegaba tanto, así que solamente sabía llorar así. Antes, ¿no?, destrozaba cosas, hacía muchas cosas, pero finalmente yo veía cuán inútil soy, ¿no? Aquí en la iglesia mismo a veces viniendo, ¿no?, se me olvida, me confundo las letras al cantar, confundo el horario. A veces me dicen un horario, otro horario. Vengo muy desatento, muy mal, ¿no? Pero aun así, Dios nos permite la salvación, permite avanzar, permite realmente seguir adelante. En mi corazón yo totalmente reprobado, yo no sirvo, yo soy inútil. La continuación de este versículo dice, ¿no? De este capítulo: "Mis enemigos volvieron atrás, cayeron y perecieron delante de ti, porque has mantenido mi derecho y mi causa, te has sentado en tu trono juzgando con justicia. Reprendiste a las naciones, destruiste al malo, borraste el nombre de ellos eternamente y para siempre. Los enemigos han perecido, han quedado desolados para siempre. Y las ciudades que derribaste, su nombre, su memoria pereció con ellas. Pero Jehová permanecerá para siempre". Yo te decía, ¿no? Mis enemigos, ¿quiénes son? Ah, mis hermanos me tratan mal, me tratan muy mal. Ah, ellos son mis enemigos, decía. Ah, contra ellos Dios va a hacer. Yo voy a ir a la iglesia y Dios se va a encargar, así. O aquel que me hacía bullying en el colegio, ¿no? Ah, me pegaba, en todo lugar. Yo era pequeñito, ¿no? En esos tiempos, ahora soy tal vez alto, por gracia de Dios. Pero yo era muy pequeñito, el segundo de la fila, de los más pequeños era. ¿Cómo Dios así dio, no? Pero así, ay, Dios va a hacer justicia con ellos, decía también. Con las personas que hacen malas cosas, todo eso decía, ¿no? Pero no me daba cuenta que yo mismo era mi propio enemigo, mi mismo pensamiento, mi misma forma de ser. Por eso Dios quiso mostrarme, ¿no? Mediante cada situación o dificultad, que Él va a trabajar en mi vida, que aunque mis pensamientos sean erróneos, mi forma de pensar y de ser sea muy mala, Él quiere poner en mi corazón, ¿no? Su amor, su paciencia, su felicidad, todo lo bueno quiere poner. Todo lo que alguna vez he buscado, pero no he encontrado. Por buscar con mis fuerzas, solamente tropecé, me caí, me lastimé, hasta casi morí, llegué al hospital. Pero por Dios, realmente podemos alcanzar esa gracia. Avanzando junto a la guía de pastor, junto a la guía de los siervos. Realmente es muy hermoso el poder estar aquí, el poder servir de alguna manera, ¿no? Aunque sea muy poco lo que hago, pero Dios permite así para avanzar. Por eso, ¿no? Este salmo dice así, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón, contaré todas tus maravillas, me alegraré y me regocijaré en ti, cantaré a tu nombre, oh Altísimo. Hasta aquí, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado testimonio de los hermanos. Ahora también vamos a escuchar. ¿Qué quieren escuchar ustedes? A los niños. Los niños esta vez no se va a presentar, por eso próximo vamos a convocar. Vamos a esperar presentaciones, ¿no?, de los hermanos. Canto Esperanza, ellos van a cantar "De tal manera amó Dios al mundo" y "En el monte Calvario". Sí, pasen, hermanos. Así, escuchando, ya nuestro corazón va a ser más blandito para poder escuchar la palabra de Dios. Sí, gracias. Sí. Sí. Hola, hola, sí. En el monte Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Yo quiero esa cruz donde murió mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Oh, yo siempre amaré esa cruz. En sus tiempos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción, pues en ella llevó el Cordero de Dios de mi alma la condenación. Oh, yo siempre amaré esa cruz. En sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Y algún día en vez de una Mi corona Jesús me dará, me dará. Sí, muchas gracias. Próximo vamos a invitar a los hermanos. ¿Está bien? Sí, cada domingo. O en la tarde, en la tarde mejor, ¿no? ¿Qué les parece? A la tarde se van a quedar, ¿no? Sí, muy bien, entonces se queda a la tarde, entonces va a estar muy bien. Nuevamente van a presentar. Entonces vamos a continuar con nuestro programa. Ya hemos escuchado Canto Esperanza. Ahora también vamos a escuchar Coro Nueva Alegría. ¿Está bien? Aplaudan antes que entren, ¿no? Sí, porque ellos van a cantar el número 1, Sin Cristo no tengo nada, y también Te exaltaré, Señor, mi Rey. Sí, dos canciones van a interpretar. Sí, muchas gracias. Sí, muchas gracias. Y así ya llega 2025, ¿no? Pero desde ahora, poco a poco, vamos a calentar nuestro corazón para poder escuchar la palabra de pastor. ¿Qué pastor va a llegar? Oxopar, el fundador de la iglesia Misión Buenas Nuevas, quien es el que Dios ha utilizado grandemente a él, ¿no? Por eso nosotros vamos a participar, ya desde ahora ya empieza diferentes eventos. Por ello creo que todos nosotros sería muy bien que seamos utilizados por Dios. Hasta que llegue pastor Oxopar, después ya vamos a predicar grandemente el evangelio. Sí, hermano, entonces ahora por último vamos a ver video promocional de la Universidad de Corea. Después de eso ya vamos a escuchar la palabra de Dios por medio de pastor Andrés Lim. Sí, sí, gracias. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들. 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳, 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳, 그곳으로 가네. 따따라라라라라. 따따라라라라. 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 나뭇잎이 손짓하는 곳, 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. ¿No? Entonces, ahora también vamos a escuchar la palabra de Dios. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra de Dios. Sí. Sí, buenos días, hermanas. 11 uka horasjamakiw jumanakatak, ¿janicha? Nax conferencia imiy churaskaraktxa, kunatix Mundo de Corazoneski uka. Mä empresaw, uka Viachana, uka empresana. 150, 120 uka irnaqirinirakiwa. Ukat uka imiy ukasti iglesiana. Jupanakar uka Samson ukatrakpi arxayaskaraktxa. Uka Samson dueño ukax kamsis. Kimsa mara. Ist'añatakix 64 ukham. Uk ist'asasti. ¿Se escucha? ¿Se escucha? Aquí nomás, aquí. Ukat wawasti, jupax kamsis wawaxa. Wawaxa kamsis, jupa ist'añatakixa. Ist'añatakixa 60 mara sipi, uka Samson ukasti 60 ukhawa, jupax ist'askarakitayna, jupax uqaräpachati, janipi uqaräkarakitix. Jupax wali ch'ikirakipi, jupax qamirichixay. Kunstix 60 ukha yaqha ursat ist'aski, jupax jan ist'irïkänti sipi. Jan ist'irïkänti yaqharux. Nax sumat sas. Na yattwa. Juma kuns yattaxa. Na juk'amp ch'ikitwa sas. Wali experiencian ukham, nax wali kuntixis ukax wali kusaw sas. Uka 60 maran ukhat jupax ist'askarakin. Ukat uka Samson uka empresa jupax tukuyaskaraki. Amukipxarakta jumanakaxa, uka empresapi. Aka cultosti, kuna horasa, kuna hora culto sapxsma jumanakaruxa? 10 horas ukha. Janiwa 11 horasäkiti. Janiw 10 chikatanïkarakis. 10 horasawa cultoxa. Ist'aptaxay. Jumax kuna horas akankañama. 10 horas akankañamax. 30 horas menos jumax akankxañama. Jupa ist'añ yatipi. Ist'añ yatiwa. Janitix uk yatki ist'kixa, jupax wal sufrirakispa. Khitis sufrix? Jumanaka. Ukat wawamanaka, ukanakaw sufrirakix, taqpach familia. Yaq parlañäni. Chhalwasti Juan qillqata thaqtapxama. Kimsiri. Jalja kimsiri. T'aqa mayat nayraqataruwa. Iglesiansti, uka ratukipi katjarakirïtanxa. Jumanakasti yarpxtati. Uka capítulo thaqtam. Uka risina hasta jumanaka ukan thaqasipkta. Ukham. Ukat ña predicasarux ukhakam thaqaska. Hermano, janipi ullarapktati Tatitun arupxa. Janipi uka walikiti. Wali, wali ch'ama ukax. Janiw ukham ipkarakiti. Kunatixa sumanak ukakpi jumanakax thaqapxaraktaxa. Kunas wal importantex. Ullaraña Tatitun arupanaka. Jumanaka sapüru manq'apta, ¿janicha? Janiti manq'kata jiwatawa, kipkakirakiwa. Jumanaka ullarapxañamaw Tatitun arupa. Jan ukasti usuntätawa jumaxa ajayuna. Kuna jan walt'äwisutixa jumax usuntäta, hasta wal sufrita, llakisirakïta, kuliraña, jan kunaymana. Ukawa sartaraki. Tatitun arupanak ist'askasasti. Jumanaka katupxtati San Juan qillqata kimsiri. Janit juma willanïkta, aka libreriat jumax alasirakismaw. Jumax taq alarakisma. Janisk'it jach'a alama. Ullarapxañäni. Mä fariseo utjäna Nicodemo sata, jupasti judionakan jilïripänwa. Aka Nicodemosti arumawa saräna Jesusar uñjañataki. Ukatsti sarakïnwa: Yatichiri, yatipxtwa Diosax jumar khitinitapa manakar yatichiri. Janirakiw khitis aka milagronak lurkaspati, janitix Diosan jupampispa ukkhaxa sasa. Ukxarusti Jesusax juparux sänwa: Qhanaksa sisma, khititix jan wasitata naskani ukaxa, janiwa Diosan reinoparu uñjkaspati sasa. Nicodemox ukxarux saskakïnwa: Ukhamasti, kunjamarak mä chachasti chuymanisti wasitata nasispasti, taykapan purakaparu wasitata mantaspa nasiñataki sasa. Jesusasti ukxarux sarakïnwa: Qhanakwa sisma, khititix umampita, ajayumpita jan naskani ukaxa, janiwa Diosan reinopar mantkaspati. Kunatix janchin nasitäkixa ukaxa janchiwa, kunatix ajayut nasitäkixa ukaxa ajayuwa. Jan muspharamti, kuntix sisksma ukxa taqi wasitata nasiñapa. Thayax kawkhats thayani thayapasti ist'araktwa. Ukampis janiwa yatktati ni kawkhats jutatapa, ni kawksaru saratapsa. Ukhamarakiwa ajayut nasitapaxa. Kunjämasa akax sasa Jesusasti juparuxa sarakïnwa: Jumaxa Israel markan jach'a yatichiristaxaya, janiraki yatktatixa. Qhanakwa sisma, yatip ukatix parlapxsma, ukhamarak kuntix uñjkta ukatrakiw qhanañchapxtman. Ukampis janiwa jumanakaxa iyawsapktati kuntixa sapksma uka. Aka uraqinanakan parlapxt ukasti janiwa iyawsapkiti. Kunapachatixa kunjamaraki iyawsapxitasma alaxpachata yänaka parlaskt ukatsti, janiwa khitisa alaxpacharu mantkiti, jan ukasti khititixa alaxpachar sarkani ukaxa, ukatsti jaqiwa yuqapa alaxpachankiriwa, kunjämtix Moisesax wawasar katari aptäna, ukhamarakiw jaqin yuqapax aptani, khitinakatix jupar iyawsapki ukanaka jan Diosax akapachar wal munatap laykuwa mä sapa yuqapar khithani taqi khitinakatix jupar iyawsapki ukanakaxa jan chhaqañataki, jan ukasti wiñay jakañataki. Diosax janiwa yuqapar akapacharu juchaniñataki khithankiti, jan ukasti akapacharu taqi qhispiyiriwa khithaniraki. Khititix Diosan yuqapa iyawski ukaxa janiwa juchanïkaniti. Ukampisa khititix jan iyawski ukaxa niya juchanakapats Diosax mä sapa yuqapar jan iyawski laykuxa, khitinakatix jan iyawski ukanakaxa juchanchatarakiniwa. Kunapachatix qhanax akapachan utjki ukaxa, jaqinakaxa ch'amakaruwa uka juk'ampi munipxi. Taqi khitinakatix jan wali lurapki ukanakaxa qhanaru uñstapxi. Janiraki qhanaru jan wali lurataki ukanakaru ch'amakaru. Aka San Juan ullaraskaraktan Tatitun arupan, aka kimsiri ukat, akan Jesusa parlaski, panit parlasktanxa, khitimpis jupax parli uka Nicodemox. Uka versículo ullaraskasasti Nicodemoxa sarakiwa. Mä chacha utjana, mä fariseo utjana, uka Nicodem sata, Nicodem sata. Jupax fariseorakïnpi, mä jilïri, judionakan jilïriparakïnwa. Aka janipi, aka jaqixa jan aliq ukhamäkiti jan ukax sino jupax wali uñt'atarakïnwa. Jupasti Tatitun arup wali sum yatirakïna. Ukhamaraki jupax visitiriw sar Jesusar arumata. Jupax sarakipï. Jesusar siwa. Aka Nicodemosti arumaw saräna Jesusar uñjañataki. Ukat sarakini: Yatichiri, yatipxtwa Diosax jumar khitanïtapa nanakar. Yatichiri, janirakiw khitis aka milagronak lurkaspati, janitix Diosax jumampïspa ukaxa. Uka Nicodemox uñjasa. Kuntixa lurkän Jesusaxa, uk uñjasasti jumax juttawa alaxpachata. Uka janiw kuns jumanakax kawkhat jut sisa. Alaxpachat sixaya. Tatitutpï jutix. Tatitutut. Tatitu kawkhankis. Aka uraqirurakipï jutix. Uk Jesusa ist'askasasti aka Nicodemoruxa, jupax sum yati. Naxa Tatitun wawapat uk yat sum. Jesusax sarakiwa. Nicodemo ist'asar jupax sarakiwa. Kimsirinkam sisti, ukxarusti Jesusax juparux sänwa. Qhanakwa sisma, khititix jan wasitat naskani, ukaxa janiwa Diosan reinopar uñjkaspati sasa. Kuns Jesusa parlaski. Uka Nicodemor uñtasax. Yatipï Tatitun arupa. Tatiturux iyawsarakiwa. Jupax uñt'arakipï, nax uñt'itu jupax Jesusatax. Tatitut juti. Taqi kun yatiskasasti. Uka Nicodemosti. Jupar kunas phaltix. Kunas jupar phalti. Janiwa, Tatituna uraqip uñjkaspat janitix jupax wasitat naskaspa uka. Uka Nicodemo. Janiw jupax naskit ukat jupax wal jiskis jisk. Jumanaka taqinit nasipxta. Jumanaka kun sañs muni. Nayraqat kunjams nasta. Kunjams paykut nasisma juma. Janiw yaqhipanaka, kunjamara paykut nas nasirist sasa. Uk ist'asas inasa. Kunaraki wasitat nasiñasti. Kunapachas wasitat nasiña. Ukat, uk intintiñatakiwa Tatitux uñacht'ayarakïna. Uka jamach'inakaru. Jamach'inak uñt'aptaxaya. Uka jamach'inaka. Kunjams jupanaka nasi. K'awnakipi. Mä k'awna. K'awk'at. Ukat taykapax ukaru junt'uchi janicha. Uka jamach'ix. Ukat pasx tiempo ukat kunas mistxixa. Uka jisk'a jamach'inakapï misturakixa. Paykutiw uka jamach'itunakax nasirakixa. Kipkaraki jiwasanaka. Ukham jiwa k'awnakirakïtanpin uraqina. Ukatsti. K'awnat mistx ukhasti. K'awnat mistx ukhakuna. Thuqtxipi, thuqtxiw. Kawkhans ukat jakix. Alaxpachan jakix. Uka payapi, ukapi jakawayx. Jumanakar nasipxtat wasitat. Nayraqat kunjams jumanaka nasipxta. Uraqina. Kunjams. Juchani. Juchani. Ukham jakaskasasti aka mundunsti. Taqipï juchanchasirakixa. Uka jan walt'äwi. Ukax kawkharus apixa. Jani munktanti, pero ukham jakaraktan lunthatasisa, k'arisisa, quejasiskasa, kunaymana, jan walt'äwinakan. Kunawsatixa wasitat nastan ukax kawkhans jakxtanxa. Uraqinkaskakiti. Jumanaka yatipxtati. Uka gallo ukhan jakarakix uraqinxa. Taqinis khitinakatixa k'awnat yuripki ukanaka, jupanaka thuqtarakipi. Kunanis. Jupa chiqanïpxaraki jupanakax. Uka chiqatsti. Uka chiqat alaxpachanakix. Jan usapki ukasti uraqinkaraki. Ukat janipi uka chiwchinakax ukham uskiti ukatpi uraqinkix. Jiwasanakaxa juchararayätanwa. Ukatsti Tatit Jesucristo jiw ukat iyawstan ukatpi wachtatnasiraktan, wachtatnasiraktana. Kunamas wachtatnastanxa, jiwasax suma justo q'uma, jan juchani. Ukhamarakiwa, jiwasanaka kunaniñasa, jiwasanaka chiqaniñasawa. Iyawsañ tuqi. Iyawstan ukasti, jiwasa thuqtaraksnawa. Kawkhansa jichhax jiwasa jaktanxa, alaxpachana. Jesusax uk uñtasapï Nicodemorux, jupax sum yatix Tatitun arupa. Jupax iyawsiw Tatiturux. Janicha? Jupa kuns jan yatix. Wachtat jupax naski uk jan yatkit. Kunjamats jupax alaxpachar mantkaspa ukham. Kunjamats jupax jakaspa iyawsaw tuqiraki. Uka jamach'inakham kunjamsa. Uka jamach'inaka ukham thuqtasaki all ukham. Kunatix k'arisiña juta, lunthatañ munta, sirvis umañ munta, nax engañañ munta, estafañ munta, nax juchañchasiñ munta, kunjams atipaspa, kunjamats atipaspa ukanak, iyawsaw tuqi, uka jamach'inakham. Atipit janich atipix, atipipï, kunjams atipix, jupanaka chiqapampi. Jan chiqap uka jupax utilisk ukasti, jalaqtapxarakiwa, kipkakirakiwa, hermanonakax. Jupanakasti thuqtaña yatiqasipkaraki. Jupanakax atipapxarakispapï. Taqikuna atipapxix. Llakisiwi. Kunatix uñisiñachi. Kunams. Khitinakas. Kunatix celoso ukanak. Envidias utjchi. Anit utjix, utjixay anicha. Uk taq atiparakispa. Ukat Nicodemor uñtasaxa Jesusar kunjams, a ver, kunjams jupax wachtat nasispa uk jiskt'asiraki. Khititix wachtat jan naski ukax janipï uñjkaspatixa alaxpach markxa. Nicodemo, jumax wachtat nasiñamawa. Jumatix jan wachtat naskata janiw jumax Tatitun reinop uñjkatati. Jumax llakisïtawa, sufrïtawa, janiw sufrimiento jumar purin sasa. Jan walt'äwinaka, kuna jan vicionaka, jumax ukan sufrïtaw siwa. Jumax wachtat nasiñamawa. Ukatsti, alaxpachar mantaña. Uka alaxpachan marka kunjamasa. Ukham parlaskaraki. Uk ist'asasti, uk ist'asa Nicodemox. Kuns ist'ixa? Kamsis. Kunarakipa chiq wachtat nasiñas. Janinaw uk sum ist'kti. Nicodemoxa. Pusirin kamsis uka Nicodemoxa. Nicodemosti ukxarux, uka Nicodemox ist'kasax uka wachtat nasiñataki, alaxpachar mantañataki, jupax uk munarakipï. Janipï jupax sum intintkarakitix. Intindit janich intindi, Nicodemox. Jani intindkiti. Jupax jiskt'iwa. A ver, kamsas jiskt'askix taqpachan juntuk ullarapxañäni. Inas jan jumanaka intindipkaraksati. Aka kuntix jupanakax aruskipapki uk Jesusamp uka. Taqpachan urallañäni. Nicodemosti ukxaruxa jiskt'askarakïnwa. Ukhamasti kunjamarak mä chachasti chuymanïxasinsti wasitata nasispasti, taykapan purakaparusti wasitata mantaspati nasiñatakixa sasa. Kunas wachtat nasiñax sasa. Nax yatxay kunjamti naskayatx taykaxan, taykaxat naskt ukx yatpi. Wachtat nasiñas kunjamarakipachasti. Nax mamaxatxay nastxa. Chakun. Wachtat mantañati sasaw sarakïn. Taykaxar wachtat mantaxa. Taykaxan purakapar wachtat mantaxa sas jupa jiskt'arakïna. Uka Nicodemon jall ukham intindirik jupax, ukham intindirakix. Ukatpï wachtat jiskt'asiskaraki Jesusarux. Jumanakaw uk intindipxtaxaya. Ukhamaw wachtat nasix, ukpï parlaskarakix. Jesusaw ukt parlaskix. Uka Jesusaw ukt parli. Uka Nicodemo ukham, ukham wachtat nasta. Nax wachtata. Taykaxar manta ukat wachtat mistu ukhama. Ukt parlaski. Jani ukhamäkitix. Ukat Nicodemox pä ukhampi amuyarakix. Phisqirinkam sista. Jesús sasi ukharux sarakïnwa, qhanakswa sisma, khititix umampita, ajayumpita jan naskani ukaxa, janiwa Diosan reinopar mantkaspati. Janitix umampita, ajayumpita naskaspa ukaxa, janiw alaxpachar mantkaspati sixaya. Suxtankam saskis. Kunatix janchit nasitäkixa ukaxa janchiwa. Kunatix ajayut nasitäkixa ukaxa ajayuwa. Kamsañs munixa. Khititix janchitäkixa ukax janchikiwa. Jiwasanakax kuna, jiwasanakax nastana. Ukham janchitxay. Uka chachamp warmimpitpï nasiraktan, janicha. Casarasisa. Ukatpï, ukat jiwasax nastan. Kunatixa janchit nasitäkix janchiw sixaya. Ukhampi jiwasax nasiraktanxa. Jiwasax juchanipï nastanxa. Romanon qillqatas 5 ukan. Aka mundur juchax mantiw sixay mä chach tuqi, uka Adán tuqi. Uka Adán tuqiwa mantaraki. Jupax apanukrakïn Tatitun arupa, ukat jupax juchanchasina. Uka Adán, jiwasasti, uka awkisanaka, uka Adán, jiwasanakax ukat isintintïtanpï, uka juchani Adán ayllu uka tuqita, ukaw mantarakiw aka mundurux. Janchitäkixa janchiwa. Ukhamaraki jiwasax nasiskaraktan juchani. Janiw munktanti. Kunastixa aka juchaxa, kuna jan walt'äwinaki, kunayman engañaskstux pensamientonakampis. Janiw lurañ munktati, pero jiwasanakax aywisax luraraktan. Ukhamarakiw mä jakäwimax janicha, hermanonaka. Janiw munktati, pero aywisasax ukpï lurarakta. Luraraktaxaya, ukhaw, ukatpï wachat nastanxa. Kunasas nastanxa. Janchiki, janchikiwa. Kunatix ajayuki nasitäki ajayurakiw. Kunjamas uka wachtat nasiñaxa. Jesucristox ukpï Nicodemor arxayaskarakix. Jumax fariseotaw, jumax jilïrirakïtaw, jumax yattaw Tatitun arupxa. Jumax iyawstati, jumax yaticharaktänicha. Jumax uka suma uranak lurarakta Tatitutaki janicha. Janchit nasitäkixa, janchikiw, janchikiw, uka janchitak parltax. Kamsañs mun janchit, uka janchisti, kunjamskirasi. Alaq polvokixipï. Uk piritxarakiw. Usaxa, jumanakax uñjapxaraksta. Uka jan suma kusanak inas lurapktati. Aka inas utapxaraksta yatiqiri. Kunjamas wachtat yuñax janchit janchikirakipï. Ukharukikirasa. Uka polvokixarakipï. San Mateo thaqtapxamcha? Ak markt'asipxam ukat San Mateo thaqtapxarakima. San Mateo qillqat thaqtapxama, 15-ni. T'aqa 17-nita. Janit jumanakax amuyapkta taqi laka tuqi mantiri manq'anakax purakar sarki ukaxa, ukasti mistxarakiwa, Ist'xarakiwa ukxa. Ukampisa lakat mistki ukaxa chuyma manqhata juti, taqi akanakarakiwa jaqinakaruxa q'añuchi. Chuyma manqhata jan wali amtañanakax juti, jaqi jiwayañanaka, wachuqa juch lurañanaka, lunthatasiña, k'arisiña, ukhamaraki qhata jan wali parlañasa. Taqi akanakaxa jaqinakaruxa q'añuchixa. Ukampis jan jariqasis manq'añataki, uka janiwa q'añuchkiti. Kunjam qillqataskis. Manq'tan ukax jan sum jaristi ukasti. Manq'anta janipi q'añukitchipi. Uka mistxipi. Chuymasat kunas mistux. Kunatix chuyma manqhanki ukapi misturakixa. Ist'apxam. Chuyma manqhata misturaki jan walt'äwi pensamientonaka, kunatixa k'arisiña, adulterio luraña, lunthatasiña, jaqit parlaña, kuna jan walt'äwinak taqikunawa uka q'añu mistu. Wali sumanakat mistu janixaya, kunatsa. Kunatsan qillqataki. Sumanak jiwasan qillqatakix, jiwasatakix. Tatitux equivocasichi, armasicha. Tatitux jiwasanakar sum uñch'stux. Kuntixa qillqataki ukapi mistux. Aka iglesiar jutapxu hermanonaka. Jupanaka kunsi yapt'apx. Ay, na Tatituru mayista. Nax ayunarak Tatituru. Tatiturux yupaycharakta. Ofrendarakta. Na taqikunawan pacienciam. Iglesiaru sirvirakta. Ist'arakta a Tatitun arrupa. Aka iglesian yanaparakta. Jupax yapt'ipi ukhama. Uka Nicodemo ukhama. Kunas wachtatna siña. Jupa kunjamsa entiendinxa. Jupan entiendiwipans kunjamsa. Nax mamaxatxaynas taykan purakapat sas. Wachtat purakapar manta ukat wachtat nasirakix sas. Jall ukhampi. Ukhama. Jupanakax iglesiar congregasipx ist'apxarpi Tatitun arup, ukat jupanakax yapxatt'i ukarux. Kunatix jupan lup'iwipäki, ukanakampi jupanakax yapxataraki. Janiw jupanakax entiendipkit ukatpi uk yapapxarakixa. Janiw, jan sum entiendki ukat kamachtans. Janiw uñjkarakit, janiw kuna resultas utjkit. Ukhamarakiwa, manq'añapa, suma. Manq'anak. Kunjamsa. May. Juk'ampi. Manq'askasasti, janiw jiltkarakiti. Janiw jiltkiti. Tatitun arupasti, manq'amp sixaya. Kunjamsa, Tatitun arup manq'aspax. Janipi manq'ajamakitix. Jan ukasti aka arunakax ajayurakiwa. Jumanakax entiendipx, jan sum entiend. Jani manq'antañ purkasmati. Jani sum alimentaskiti. Jumanakax uk entiendipxasmati. Ukhamarakiwa. Discípulo Jesucriston kamsis. Jani entiendipktati. Jupanakax wal kutist'askarakini uka discípulopanaka. Pero jani jupanaka entiendkänti. Kunatix mistkixa. Lakat mantki, jani q'añükitsi. Kunas q'añusixa? Kunas q'añuch jaqiru? Kawkhata mistki ukas. Kawkhata? Chuymamata. Chuymamata. Jani yaqhar jumax chuyma puñtamta. Juman chuymamata. Ukhamaxaya. Kunas mistu, chuymasata. Jan walt'äwi, kuna jan walinakaki misturaki uka chuymasata. Yaqhipanakasti. Na chiqpachapin arsuskta, nayax yatxaya. Jumani waliktat sasaxay sapsta. Juma jan wal lurktat, nax kusak luraskta. Nax chiqpach luraskta. Jani entiendipkit Tatitun arupa. Jumasi mä versículokwa sum manq'anta. Entiendirak sum. Uñjatawa. Tatitun suma, Tatitun obrapanaka. Uka manq'at awtjatapx jupanakax kunjamsa. Mä uka 1000 manq'antas kun jupanakax luraspax. Jupan estómago kunas jist'artanix. Nayrapa jist'artan. Ni ch'ama utjit. Manq'ata utjata jupax. Kunustix manq'kixa, manq'a mantki ukax. Taqi kun manq'anti ukasti. Uka wali sumarakipi. Ch'amaniwa. Jupax wali sartarakix. Ukhamarakiwa walja arunakistanxa. Mä jisk'ita ist'asa. Sum intintiraki. Kuns jupax ist'arani. Uka nayranakpi. Jupan utjarakiniwa. Wali ch'amanirakiw sarxarunix. Janir ch'amanïkasasti, qhipchat wachtat ch'aman ukasti, pachpatanixaya. Janim pachpäkitanicha. Janiw jumanaka manq'apktat ukatpi, jani intintipktatixa. Janir casaraskta, ukat casaraskta, uka iwalakiti. Jani iwalakiti. Jani iwalakiti. Yaqha mundopi. Solteros. Casarasiñ vidas yaqha, janipi iwalakitix. Nan warmixa jani pachpäkitix. Janipi pachpäkiti. Tatitun chuymax hermano. Nara kunats iwala mayjaw. Jani intintipkit jaqinaka Tatitun arupa. Nicodemo. Tatitu juti arlaxpachat. Jumax poderosotawa. Jani yatkit jupax intintkarakit. Kunjamtix pä alaxpachar mantkani uka. Ukaru Jesucristox saskarakïna, kunatix wachtat nasiñäki uka. Kuns parlasktanxa. San Mateopi ullararaktan. Jiwasat kunas mistuxa, jan walt'äwinakaki, jan wali. Jan walinaka. Kumarak challwasti, jumanaka intintipxtati, aka versículo ullaraktanwa. Janiw sixaya. Nax kusak lurasta, nayatpï mistxa. Ni chiqäkit sixaya. Tatitux jani sum uñt'kitut siwa. Nax sum luraskta. Inasa mayjanak nax lup'ipxaraksta. Tatitun arupax janit walïki, jumanakach jan walïpktax. Maya jan walïkitix, uk yatipxañamaw. Jumax kawkïris walixa uk jumax katuqañamaw. Nax yanaptwa. Tatitux siwa. Nan chuymaxat kunaki mistisa, jan walt'äwi. Ukax juma iyawsañama. Iyawsañamapi aka arunaka. Sumti intindi. Janipi iwaläkitixa. Ukatsti mayjaraki, yaqha vidarakiwa. Tatitu irparaki, Tatitu irpi. Tatituwa aka jaq tuq sartaraki. Kunatix urapanakäki uka. Janchi janchiwa. Ukpi parlaraktana. Jiwasanakaxa mä tiyakun hermana, wali sumacha iglesian hasta cha sum irnaqch'inas. Chuymapat kunas mistux. Jan walt'äwi. Janchiki. Ukat. Jan muspharamti, kuntix sisksma ukxa, taqiniw wasitat nasiñapa. Nicodemo jupaxa munarakipi wachtata mantañ munix purakapar mamapana. Ukhama jupax amuyäwipax, uk Jesús ist'asasti. Nicodemo, janiw intintktat jumax suma. Jan jumaxa muspharamti, sixaya, kuntix sisksma ukatxa. Taqiniw wasitat nasiñapa. Jan jumaxa, janiw ch'amäkit, jan jumax llakt'apisimti. Jumatix ist'itäta, jumax katuqam, Tatitun Jesucristo. Jumax intintita, janich intintita. Intintinipï. Tatitutak janiw kunas ch'amäkiti. Inasa milagrjamächi jiwasanakatak, janiw jiwasax sum intintkaraktanti. Jumatix nar ist'itäta katuqät ukaxa wali phasilakirakiniwa. Uñjäta Tatitun markapar mantañataki. 8 kamsis. Thayaxa kawkhatsa thaytanikiwa, thaytapasti ist'araktanwa. Ukampis janiw yatktanti ni kawkhatsa jutatapa ni kawkhar saratapsa. Ukhamarakiwa ajayu nasinirinakax. Aka 8 kamsas parlaski. Kamsis. Khititixa janchit naskixa, janchiwa. Kunatix qullan ajayut nasitäkix ukax qullan ajayurakiwa. Ukat aka 8 ullaraskastax kamsiskis. Kamsañs munistu jiwasanakaru. Kunjämasixaya. Thayax kawsats thayt'anikiwa. Jumanaka amuyapxtat kunjams thayax maysa, quqanakarus maysar, maysar wayulixanicha. Khitirus parlxay, khititix naski ukax espiritutarakipï. Kawkhatsis, thaya kawkhats munki ukat thayt'ani. Jiwasax ist'itan janicha thayt'irx. Ist'ipï. Uñjaraktan, ist'araktan. Quqanak supanakax liwinkiraki. Janiwa thayax kawksats thayt'anikiwa. Thayt'apasti ist'asirakiwa. Janipï sum yatktanti kawkhatsa juti, kawkharus sarki uka. Tatituxa uka thaya tarakispapi, Tatitu munan ukax. Jupan kun propósitopäki ukataki. Kipkarakiwa. Akist'as janit jumanaka intintipkta, akakami intintipxtacha. Khiti espiritualaki espiritupi. Ay, juk'ampi. Na janchiki jaka, sas. Ch'amarakisa. Maysat thayax juti, nina yatk kunjamachi. Kawkharu saraskchi uka thayax juti usarchi uka. Kipkararakiwa Jesusaxa. Nicodemor arxayaskarakïna. Juparux sarakipï. Nicodemo jani yatkantix. Kunas wachtatna siñax. Jani jupax yatkanti. Jesusasti Tatitut parlaskasa. Jumasti wachtatna siñamu. Kunarakipach wachtatna siñasti. Jan jumaxa jan muspharamtsixaya. Ukhamarakiw, uka thayax maysar maysar kipkakipi ukhamax sasaraki. Ukhamäpachati. Facila difícilach ukax. Jani intintkti. Khititix qullan ajayu nasitäkax uka thayjamarakiw sipï, maysarsa mistu, maysar sar ukham. Janiw yattant kawksar jutatapa ni kawkhar saratapa. Ukäpachat qullan ajayusti sas. Facilakiwa. Jesucristowa, ni sum intintkti, ukapi, ukaxay. Kawkhats Tatitux arxayaskix, alaxpachata. Janiw khitis uñjkiti. Janiw khitis uñjkiti, janiw khitis uñjkiti. Ukpi yatichaskarakixa. Kunatix mist'añamäki Tatitun. Kunjams ist'ix. Sakixaya. Ukhamäpachati. Ukhamäpachati. Ukhamati. Jesusax irpaskasa. Taqi kun yatiqansixaya. Ukham. Ukhamati. Ukhamati. Ist'arakiwa. Jesús. Kunas. Wachtatnas awkixtxay. Wachtat mantax purakapar taykaxana. Taykaxan purakapar wachtat mantax. Ukhamtnasi wachtata. Nicodemo. ukamäkiti. Ist'ita. Mä ist'ita, Tatitun arup katuqama. Mantatatanich mantata alaxpacharu. Mantatatanich mantata alaxpacharu, mantanipï. Mantaniwa. Nicodemox kamsaya. Nicodemox. Ist'asasti. Janiw ukhamäkiti. Janiw ukhamäkiti. Janiw na ukham yatkti. Janiw na ukham yatiqkarakti aka arunakxa. Kunjams. Wachtat ukham nasïnasti. Janiw na ukham yatiqkti. Nan mayjaw sas yatiwixax, jupax ist'arakiwa, ist'iwa. Jupax katuqit janich katuq, jani katuqkit jupax. Jani katuqkit. 9-rin kamsis Nicodemox wasitat jiskt'äna. Kunjamaspas akaxa sasa. Janiw entiendkiti kunjamtix jupax uk lurkaspa uka. Janipï amuyupampi entiendiñ pirkayat. Janiw na ukham yatiqkarakti. Kunjamarakasti. Jesucristox ist'askasax Nicodemotx. 10-rin kamsis. Kamsis Jesusax. Jupa chikutiyarakipï. Kunat jumax jan katuqta, jani yatktati. Tatitun, jani jumax Tatitut sum yatktati. Kunat chuyma mä wali qala. Ukham jupax tuqintaraki. 10-rin kamsis. Katupxtati. Sisasti juparuxa sarakïnwa, jumax Israel markan jach'a yatichiripästaxaya, ¿janit ak yatkta? Juparux tuqisapis sarak, max suma irnaqirït saraksa, fariseo ukhama. Ukham yatiskas jumas, jani ak yatïtasti. Ukham sa parlxayaraki. Ukhamarakipï, hermano, iglesianxa Tatitun arup ist'askasasti. Jupanak chuymapanak phasilakit, janipï phasilakiti jupanakaxa, kunatix jan walt'äwinak, kunaymananak janipï uk apanukuñ munapkaraktatix. Kunastix ist'aptax Tatitun arupa. Tatitux kawkhats parlxayaski, alaxpachata. Janiwa may kutis uñjkiti Nicodemox. Kunjams jupax entiendispa. Saxa. Kuntix Jesusax juparu arxayki uk jupax katuqit janich katuqix. Uma amuyamchäwira, uñjaptati. Katuqit janich katuq, jani katuqkiti. Pasti Jesús nayraxar jutaraki, jupax uñt'arakipï Jesusaru. Uka Tatitun obrap uñjarakiwa. Janipï uk katuqañ munkarakiti. Kuns jupaxa amuyix. Jupaxa chikikankañapansa. Chiqpachisma jumaru, kuntix yattan ukatpï parlaraktana. Como Jesucristox parlaskarakiw, nax kuntix alaxpachan uñjtxa, Tataxan ukpï jumanakarux arxayasipksmaxa. Kunats jumax jan uk katuqta, katuqit janich katuqi, jani katuqkiti. Nax uñjtwa alaxpachata, Tatitut jutta. Jumasti ukham yatiyaskma uk juma iyawsañamaw. Tatitut jut sas. Sasti uñjasax, kuna suma jan katuqta. Kuntixa aka uraqinki kunaka, umaxa iyawista kunanakta paraqta alaxpachatxa, ni creekitasmati. Kamsis, Diosaxa akapachar wali munatap layku mä sapa yuqapar khithani. Kamsans Jesucristo. Israel uka markax uksaru saraskix, janiw mä utjkiti, uka desierton kunas wali ch'amaraki uka thakhix. Jupanakasti reclamapxarakin, Tatitu, jumax apsunipxista uka Egiptota, aka desiertor jiwayañataki, contra jupanakax sayt'arakin Tatit, siervop tuqis, ukat khithanina. Uka katarinaka jupanakar p'atararakin, ukat jiwarapxarakina. Ukat Moisés, Tatitur mayt'amaya, aka katarinak apaqapxitaspa sas. Moisesax uraskasas kamsansa. Tatitux jupar kamsansa. Uka apaqanisti, jumasti jach'a cruz luram ukunatixa, ukaru, uka serpiente, uka bronceki ukaru jakasipkaniw sasa. Moisesasti desierton jupax cruz lurana. Khitinakatix jupanakax achutatätankax alaxpachar uñtasaxa jakapxaniwa. Pï parlasipkarakixa. Moisesax kunams uka desierton aptkän, ukham pachparaki. Ukhamaraki juk'ampach'at aptatarakiniwa Tatitunwa jupax. Israelin markapax jupanakax jiwarapxañapänwa. Jiwasanaka juchanakasata jan walt'äwi jiwayniwa. Jesusasti aptatañapawa. Como sarakinipi. Juchanakaxa janit k'arisktumasti, mä janin walinak lurtax, ukham sasaw jiwasanakaruxa condenarakstu. Jumanaka jiwañak katuqapxarakiti. Ukatwa, kuns necesitax Jesucristo. Kawkhans jupax jiwanix, uka cruz tuqin jiwaxsixaya. Na juchanak, uka juchanakatsti uñtasa. Esa kawkharus uñtañasa, Jesucristor uñtañasawa. Jupa jiwaway cruza tuqin. Kunarus jiwi uksana. Ukan jiway q'al taqpach juchasanakpi p'amp'achawayxarakixa. Taqikun jiwasanakaxa p'amp'achatarakiwa. Kuntix iyawstan, mä iyawsañamapï. Kamsista Tatitunarpa. 15-nin. Taqpachani ullarpxañan. Khitinakatix jupar iyawsapki ukanakax jan chhaqapxañapataki, jan ukasti wiñay jakaniñapataki. Jupax kawksan ch'akkatata jiwasanak juchanakas layku, khitinakatix iyawski, jupanakasti wiñay jakañaniñapataki, jan chhaqapxañapataki. Ukanti jan jiwkasapänxa, ukat jiwasax mantaraksnawa alaxpach markaru. Katuqaskasasti ukanwa, katuqaraksna Tatitun markapa. Ukampi Nicodemoru Tatitux irpaskaraki, parux ukham saskaraki. Uk ist'askasasti, facilakit jan ukax, dificilarakichi alaxpachar mantaña. Facila dificilacha, facilakixaya. Uk ist'askas, uk katuqaskas Tatitun arupa. Uka Nicodemo ist'iti, jani ist'kitu, jupax, ay, kamisara ukhamaspasti sas. Janjamaki walikit sas. Taqpachan juntuw ullarapxañan. Katupxtati, 16-ni t'aqa. Wali caluraxay, caluracha. Max chamaram apsusirakismaw. Akan taqpachani ullarañan sas. Ist'asax. Manakax uka ik atipapxarakismaw. Khitina qhipan qunupkiw. Walikiskiti. Uma ikir atiptat jan uka ikichumar atiptamax. 16 katupxtati. Ullarapxañan. Diosax akapachar wal munatap layku mä sapa yuqapar khithani taqi khitinakatix jupar iyawsapki ukanakaxa jan chhaqañapataki, jan ukasti wiñay jakañaniñapataki. Amén, hermanos. Saskarakipï. Kunjams Tatitu munsti jiwasaru, jiwasanakaru. Tatitu jiwasanakaru munta. Ukat wawap ch'akkatas ukhama, ukhamaraki. Nax kimsa wawanirakitpï. Jupanakax janipï walaktix, mayjapï, mayninak. Mä corean sasipkarakipï. Aka luk'ananak amparan ukasti. Uka waljanichu. Wali suma. Kawkir ama luk'an sayp'atatatam arukat usutam janicha. Ukhamarakiw inas tuqipchi mä wawar. Sum maynix yatiqaraki. Maynixa jan wal parlki ukasti. Parux jawq'atarakiw uñjasi. Awkinakatakisti. Taqin jupanakatakixa igualakiw sipï. Kunats uksar may parltana. Tatitu muniwa jiwasanakaru. Kunjams jiwasanakar munstux. Uka hermanox sum ofrendarakixa, 1000 dólar jay, 5000 dólar, ukhamapan, ay, wali suma uka hermanox. Uka jani hermanox wal tukuñani dólar, ni mä dólar jupax uchkit sas, wali q'awchiraw sas. Ukham jupax, uka hermano. Mä phaxsi ukataq alwat jut sas, wali sumaw siti. Mayni hermano, mä urus jutkit alwat. Manq'iriki jut sas. Ukham Tatitux jupanakar parlxayi. Ukhamarakiw walja hermanonaka. Pastor uñtas. Yaqha. Walikixa, buen día, hermano, sasa, pastor, sasa. Walikiski, wali sumasa. Yaqhip hermano. Pastor. Buenos días, ukhamak mayta, maytawi. Pastor, ani munkitut sixaya. Uñjixa. Kunatix ukaki iyawsix. Ukatwa. Kunasa jiwasax Tatitun kipkar ukhamti. Jani nar yanapkituti. Jani akham sas. Ukhamarak chaluna. Wali jan walt'äwipi. Kunjams Tatitux muni aka munduru. Wawapa, jupax cruzarux ch'akkataraki. Wali ch'amaxay ukaxa. Ukham Tatitux jiwasanakar munastu. Kunats jumax jan iyawsta. Ukham Tatitux munstu jiwasanakaru wawapa, jupax cruzar ch'akkati, jiwayi. Kunats jumax jan iyawsta. Kunats jumax jan katuqta Tatitun irpäwipa. Wi, sumapi. Kunjams jiwas uñtan, janiw walikiti. Ay, kunats nar akham irpitu. Kunats Tatitun, ay, nar mulistituxa. Janipi katuqañ munkaraktantix. Akan kamsaskis 16-in. Diosax akapachar wal munatap laykuwa mä sapa yuqapar khithani. Taqi khitinakatixa jupar iyawsapki ukanakax. A ver, ullarapxañäncha jumanakaxa. Aka mundukunasa. Uka mundu, uka sueño. Diosax akapachar wal munatap layku mä sapa yuqapar khithani, taqi khitinakatixa jupar iyawsapki ukanakaxa. Jan chhaqapxañapataki, jan ukasti wiñay jakapxañapataki. Na sutixak ist'astxa. A ver, wachtat jumanaka ullarapxam, kunatix akapachariski ukharuxa sutim uchasipxam. Diosaxa, Mercedesaru, wal munatap laykuwa mä sapa yuqapar khithani, taqi khitinakatix jupar iyawsapki ukanakaxa. Kunjams jiwasanakar munasistu. Jupan wawap kun ch'akkatasi. Ukar jiwayi. Wilap warti. Ukatpï jiwasan juchanakas taqi q'umachxarakix. Khitinakatix ukar iyawskixa. Qhispiyatäxap ukkhax. Y uka irpaskaraki. Jumar churusmaxay. Wawaxa. Nax ukkhakam. Kunatsan jumar churamsama. Kunatsan nax solucionaxa. Jumar churarakimawa. Nax taqi kun churama. Ukham sixaya. Kunats jan iyawsta. Kunats jumax jan katuqta. Janiw katuqkiti. Sarxa. Jupan kunjamati sararawipki ukham ukaruki sararaki. Janiw katuqkiti. Génesis qillqat thaqtapxamcha. Génesis qillqata 3-ri. 3-rin kamsaskis. Jalja t'aqa 1. Diosasti taqi animalanakat lurkatayna ukanxa, taypinxa, katari wali ch'ikhinwa, taqi animalanakat sasipansa, ukatsti warmirux siskt'ana, akham sasa, ukhamax Diosax sapxtamti jan kawkir quqat achunakapsa manq'apxamti sasa, warmistix ukharux sarakïnwa, kawkiri quqat achupatsa manq'asipkarakiristwa, chika taypinki uka quqat achunakapxa janiwa manq'apkiristi. Diosasti sapxarakituwa, janiwa uka quqa achupxa manq'apxätati ni llamkt'apxarakïtas. Manq'apxäta ukasti jiwapxätaw sasa. Kataristi warmirux sänwa, janiwa ukaxa chiqäkiti, k'ariwa, janiwa jiwapkätati, Diosax yatiwa kunja pachatix jumanakaxa uka quqat manq'apkäta ukkhaxa achupanakxa. Ch'ikhi kankañaw jumanakaru, uñnayramanakasa jist'arapxarakïtam sasa. Kamsis, uka huerto árboles uka parlki uka huertot parlaskaraki akan Satanás uka katari sata, ukampi warmimpi. Satanás kamsis, kuns lurixa. Kipkarakipï uka Adán Evar. Tatitux jiwasanakatakix wakiyaraki. Jiwasar munistu, kunjamakitixa ukhama. Tatitu munasistux wakiyarakiwa. Taqi kunya wakiyarakix. Sum jakañapataki aka huerto Edén ukhana. Kunati faltas Tatitu churanit, janich churanix. Pantjastan, Tatitux janit arreglanich, arreglarakiniw. Taqi kun Tatitux wakiyix jiwasataki. Satanasa kunjams enganchtux. Faltaskiw Adán sas. Tatit taqit kun luri, jumax faltaskiw sas. Mamanq'ataw, manq'at Tatitjamayätawa. Wali ch'iki kankañaniyätawa. Jupakiw uka ch'iki kankañaniñ muni, ukham sasapï, uka Satanasax engañarakixatan. Jan juma iglesiar saramti. Jan saramti Tatituru. Faltaskiw. Faltaski, akaw faltaski jumana. Aka faltaraki. Ak luram. Tatitur arkaskas. Janiw uk purirkätati. Jumax uksar saram sas. Satanasa kuns parliwax, kunjams arxayistux. Tatitu k'ariwa. Janiw jupax jiwasan kun taqi kun churaysk churkätamti. Cruzan jiwaway Tatit Jesucristox. Taqi kun q'umachawayxst jiwasan juchanakas. Satanasa kunjams enganchtux. Ukhama q'umachawayistu Jesucristox. Faltaskiw. Jumax ofrendañama. Jumax taqi kun lurañamawa. Jumax congregasiñama suma. Khitis uk engañi. Juk'ampi, juk'ampi. Faltaskiw sasa. Kunastix ataniwax ist'ki ukxa. Uka Catarinakat. Uka manq'a uka quqat ukasti. Kunatix ciencia del bien y el mal ukakixa. Jiwasanakax ukhamarak kunjamañäniw sisa. Tatitjamarakiñäniwa. Tatitjamarakiñäniwa. Jupanaka wali sumxapax Tatitux lurchin jupanakarux. Adán Evarux kunjams luranxa suma. Jupanakax q'alakina sakapchina. Tatitun kunjams jupax jupanakax wali suma perfectonpi. Janiw kunas jupanakar faltkanti. Satanás jupanakar engaña. May faltaskiwa. Jumatix uk imat kusisitayätawa. Ukham Satanás engañaraki. Ukhampi jiwasarus engañarakistux. San Juan qillqat ullartan kunjams jiwasar munistuxa. Taqpach kunjamachatixa wawapa khitaniraki. Q'umachawayxstu taqi kun juchanakasata. Khitinakatix uk katuq iyawski ukasti. Jupanakax qhispiyatarakini, janiwa jupanakaxa jiwkanit jan ukas wiñay jakañaniniwa. Yaqhipanaka ist'askasasti sasipkakirakiwa. Kuns jupanakan uñj Satanás, uka faltaski. Jesucristo q'umach. Akas kunaraki. Jupa wali pensamiento jan walinakapi misturakix. Nar uka faltitu sasa. Yaqhip cristianoka, janiw k'ariskati. Janiw sirvisumkati. Janiw kuna jan wal jupanakax ukham lurañ muni. Pi lurañ muniraki. Uka jan walt'a juchanak. Taqi kun uk q'umachawayxchanicha. Q'umachataxipi. Ukanakaytur. Ukhamas challwansti. Tatitu munistuwa. Kunjamäktanti ukhama. Ukaki iyawsañamama. Nar Tatitu munitu. Ukat Jesucristor khitani. Kunastix crucificat jiwawayku ukhasti. Ukhanwa. Q'ala. Juchaxanak q'umachawayxitu. Ukat katuqxasasti. Jakawisana. Tatiturakiwa, Jesucristo. Wakiyawaraki. Taqi kuna. Jiwasataki. Uk ist'askasasti. Jesusan iyawsasa sarañataki. Tatitu irparakstani. Jakawisasti wali kusisitarakiñäniwa. Amén, hermanos. Diosasti janiwa yuqapa akapachar juchanchañataki khitankiti, jan ukasti akapachax jupa tuqi qhispiyatañapatakiwa khitani. Kamsis Tatitun arupana, kunjams chuymapax jiwasar sasktu. Aka mundur khitani yuqapa qhispiyañataki sixaya. Jumanakatix uk iyawsapktaxa qhispiyatäpxätawa. Janiw jupan khitankit wawapxa juchanchañataki. Kunats jaqix ukham intintpacha. Yaqhipax condenasitanich condenasixa. Jumanak uñjaptaxayanicha, walpi condenasipxixa. Jupax khithani, condenañatakit khithani janiwa. Kunaws intinti yaqhipanakax. Juchararätwa. Nax akham jan walït sas. Ukatxa janiw kuns lurañs munkit yaqhipax. Tatitur jak'achasiñs munapkarakit, juchanït sas. Uka janiw walïkt sas. Ukhamaxaya. Tatitun arupa kamsisa. Tatitux khithaniwa. Yuqapa. Juchañchañataki. Janiw walïktati, ukat jumax castigat sas sistama. Ukatakit khithani. Kuntakis khithani. Jiwasar qhispiyañataki. Jumax juchañchastaw aka jan walinak, jan llakisimti. Ukat nax khithanta yuqaxaru sas. Ukat qhispiyi. Q'umachawayi. Ukhamaraki jakawisan inas pantjastan. Pantjastatanich pantjasta. Jumax janiw walïktati, ukat juchax castigatat. Ukhamt jiwasar condenasistu Tatituxa. Janiw ukhamäkiti. Janixaya. Janiw. Taqint qhispiyatäpta. Janiw kunas condenasistu utjkiti. Jichha. Janiw sum intintipkiti ukat. Janiw intintipkiti. Tatitun intintipxtati. Khithanirakiw Tatitu qhispiyañataki. Jan walt'aniti. Uka condición. Ukata. Ukatpï jiwasar qhispiyañataki khithanixa. Tukuyxañatakisti. 20. Taqi khitinakatix jan wal lurapki ukanakaxa qhanaruxa uñisipxiwa. Janirakiwa qhanaruxa jak'achasipkiti jan wali luratanakapax jan qhanstañapataki. Ukhamaxaya, khitinakatix jan qhanar munapki uñisipxi ukanakasti axsarapxiwa. Janiw jak'achasipkiti qhanaruxa. Qhanar jutapki ukhasti. Jak'achasipki ukhasti. Ukat jan jak'achasiñ munapkiti. Ukampisa khitinakatix askiñ sarnaqapki ukanakaxa qhanaruxa jak'achasipxi, Diosaxa luräwipanakxa taypinakapat uñjasiñapataki. Qhana jutaraki jiwasanakaru. Ukhamaraki aka iglesias manqhana. Kunsti qhispiyatäxtan ukkhaxa. Yaqhipanakax. Ch'amakanakpï sarnaqasipkakirakixa. Kunjamas uk yatsnaxa. Jani jak'achasipkiti. Kawkharus jan jak'achasipkixa. Qhanaru. Axsarapxixaya. Yatipxaspa, qhana taqikunawa yatisxaspa. Kunasa, kunas chiqpachaki, kamachis. Ukhata jutaraki qhanaru. Génesis qillqat wachtat thaqtapxama, 90 qillqata. Noex yapu jaqinwa juparakiwa uwa yapuchäna, uwa mä uruwa Noex wayna umantatayna, ukatsti umjasinxa karpan taypina q'alanchukiwa liwisiskarakïna. Kunapachatixa Canaán awki jaqix uñjkäna, ukat pax sarakïn jilapanakaruxa, ukat Sem, Jafet jupanakasti, jupanakaxa is apxaruwasa jupanakaruxa janxatapxarakïna. Ukat qhipar jupanakasti imantasisa mistunxapxarakïna. Imantasisa jupanakax imxatarakïna. Ukat maysar uñtasa jupanaka mistunawayxarakïna. Ukat janiw jupanakax uñjkänti, kunatixa kan uka tatapaxa uka. Kimsa wawapapi misturakix uka Noé ukana. Uk yatipxta jumanakax. Ukapi Espíritu Santon guiap katuqtan uka. Aka wali sumarakiwa. Kunjam sumax katuqasma qullan ajayun irpäwipa. Kamsamsa. Tatituwa jiwasar irparakstana. Ukhamaxaya. Jan walt'äwinakinas utjchi. Tatitun irpäwipasti. Kunjams jiwasax irpistani qullan ajayuxa. Ukat sumäkañanirakiniya. Kusisiña. Ukat, uka jiwasax pachpat sarnaqtan ukasti. Sufrimientokiraki utji, fracasaraksnapï. Kamsis aka Tatitux arupanxa. Kunjams qullan ajayux jiwasar irpstaspa. Kunjams jiwasax katuqsna, kunjams irpstaspa. Qhapanaka lenguanak, milagronak uka utjarakipï. Jichhürunakansa. Kunjams jiwasax katuqtan Tatitun irpäwipa. Kimsa yuqatpï jupa tuqirakiw explicaskaraki. Noé ukasti, jupax yapucharakïnwa. Uka uwanaka. Ukat jupax umantarakïnpï, wali kusitarakïnpï. Ukat ikxarakïnwa, uka carpa tuqina. Q'alapachakiwa liwisiskarakïna. Ukat ukan jilïr, uka mayni wawapasti kunapachatix, uka Canaán Cam satarakïna. Cam kunjams jupax uñjäna. Kunjams jupax uñjäna. Q'alanchpï awkipar uñjarakïna. Ukatin carpar mantasinsti. Kamsisa. Ay, sasaxay saxa. Kunjam, ukham q'alakis liwisiskix sas, awkixa. Jist'katasasti, jupax sarakïna. Pani jilapar yatiyarakïnwa. Ukat si Sem ukhamarak Jafet wawana, wali sumaw si anti jupaxa. Jupa sum ikiski sasati. Ukham umatas ukham waliki ikisiskisiti. Kunjams parli. Kuntix uñjki uk parlixa. Uka Jafet Sem, uka, jupax wal umantatayna, awkisa wal tuksi. Wali uksa, jupa q'alakik liwisiski sas. Kamachas, uk p'inqarakisa sas. Uk kunti jupa uñjki ukpï parlix, khitirus uk parlxaya. Jilapanakaru, uka pä jilaparu. Jupanaka ist'asasti, jupanaka kuns amuyix. Ah, umantata ukhama ikxchi. Ukhampi jupanaka imaginasipxix. Uka awkipan utapar mantarakipï. Akham mantap qhipäxata. Jist'ari. Kunjama. Ukhampi manta. Kamachiskutxa. Uka, jupax janiw walikit sasa. Ukhamat sasa jupa qhipaxat uñtiti janixaya. Kuns lurapxi, uñjiti. Janiw uñjapkit jupanakax. Jupax yatit janich yati. Yatipï. Taqikun yati, kunjamakiti. Yatiskasasti, kunjamas mantix. Qhipaxata. Jist'arasasti. Isimpipï, imxataraki. Kunjamas mistunxi. Pachpa. Punkist'antasasti. Awkipasti sartxarakipï awkipax. Kan, mä janiw walïktat sas. Jumasti esclavoyätaw jilamanakan sas. Janiw jumaxa sum jakkätat, esclavoyätaw. Janiw sas. Kunas utjkanit. Uka Sem Jafet, jumanakax benditopxarakiyätaw Tatit nayraxan sas. Jumanakax juk'amp Tatituxa yanapapxätam. Uka kan ukax jumax esclavomaniw sas. Ukatpï jiwasax kunsta qhispiyatäxtan ukas taqikun jiwastak wakïxaraki. Wali jumax churarakstu taqikun jiwasanakar. Phalchi inasa taqikun phalchi ukarusa. Kunatsa kan ukax maldición katuqana Tatitux taqikun churxi. Jupasti, jupax rechazarakïnwa. Tatitun kunatix irpäwipaki. Kuntix jupa uñjki ukakpï iyawsix, khitis uka iyawsi. Jupa pachparu amuyasi, jani Tatiturux ukpi. Janis walikitix, wali sumapachati. Ukhampi yarkaskaraki. Walja hermanonakaraki. Ukakam uñji. Jupanaka kunsa. Jani walikitani, suma lurakham lurarakisas. Jani walikit akax, jani uk lurkati, akax walirakiwa sasa allkhuma sarapxaraki. Jupa pachpar confianzani. Uka kamski kun janipi Tatitun qullanakaypax irpäwipax utjkitix. Janchiki, kuntix uñjki, kuntix yatki, ukakpi luraraki. Ukitipxasmanich hermanonaka. Uka Sem Jafet ukasti. Jupanaka yatisipkaraki, jupanaka yatis, kunjamakiti. Jan walichi, Tatitu, janiw nax uñjkat sas. Janiw nax arkati. Uka Génesis ullartanku. Lot. Abrahampa familiapchixay, jupanakar bendiciw. Abraham. Qamiripi. Abraham, sobrinopa Lot. Jupanakax wal bendicirakin Tatitu jupanakaru, jupanakax. Jupanakax jaljtawayxarakipi. Abraham kamsis. Lot, familiatan. Janiw, Señor. Jumatixa. Na maysaru sarax. Mä yatiptaxay uka yatichäwxa. Lot kamsis. Kawkharus jupax sarañ amti. Kipkaraki. Kawkharus aka. Uñjar, jupax kawks uñtix. Tatitun arupan kamsis. Jupax uñtarakinpi. Uka llanura Jordán uksaru. Wali suma uksan umax sas. Nax saraw. Ukat sararakina. Uka llanura Jordán uksaru. Ukat uka. Kawkhan sakichaxa. Uka llanura de Jordán iski uksanpi. Uka uksankaw sas. Qhipasti uka sarxi. Uka Abraham kunjamas Tatitun arupan kamsis. Jani kawkïrispas siski. Abraham, si. Tatitun arupan. Jumax nayra uñtam. Kawksaru sarañ munta. Kawksaru uñta. Aka sumax sas. Wali sumarak. Abraham jupax uñatatasiw. Kawksaru uñti. Wali suma. Ukhamt lurana. Llanura uksa. Valle, montaña, ukhamaraki. Chasti. Uka Canaán, Israel, ukham. Jani ukham suma llana. Par gustpachati Abrahamara. Par gustpachati Abrahamara. Kawkïri sumar gustama, suma plantuki. Pasiñuptamanaka. Kuna sumanaka traicionapxta. Wali aksa aksar mistuña. Kawkha. Suma jakañ munta. Suma llanuksa. Uñjarakiya. Uka suma. Uka, jani, jallu purka uksar miskis. Ay, kunat uksarusti. Abrahamasti. Kawksaru sarix. Uksaru. Uksa Canaán uksarupi sararaki. Uksaru kirasiraki. Jani jupax iyaw iskit, gustito tanchi gustitski. Jani sumakiti. Uka suma, kunat suma tierra bendita. Tierra prometida, uka Tatitu jupanakar promesa churarakina. Tatitu tipinti. Tatitu promesapa tipinti. Tatituwa uka promesa churarakina. Uka uraqisti jumar churama. Jumaru uka descendientemaras. Jumasti. Jumax walja wawanïyatawa. Na jumaru ukaru bendicime. Uksaru bendicime. Ukhamaxay, hermano, amén. Ukhamasti, challwasti, inas jiwasanakax suma amuyasirakchi. Ukhamaraki jiwasan manarisa, jiwasan janchisakirakipi. Na katuqawa. Khitits katuqapxäta. Khitits katuqsna, Tatitut katuqañasawa. Ukatpi jiwasan dependirakixa. Tatitun qullana jupat irpayañäni, wali suma jach'aw sarañäni. Tatitux taqi kun churatam. Max maysar, mayni prisasipkta. Max iyawsta, ukatxa. Nay manera, kunamti lurapkta ukham, sumaw sas, sufripxakïta, uka lugarana. Ukat Lot ukasti, uka Jordán uksan jakasxi. Kawkhans kirasixa, uka Sodoma Gomorra uksan. Uksar utach, ukaru ali. Ukan jakaski suma. Mä urusti, alaxpachat ninawa q'al nakhantayarakïna. Taqi kun pirtxarakïna. Ukhamaraki jakawisan kipkarakixa. Ist'askasa, Tatitun irpäwipa. Jani inas waljamäkchiti. Janiw kunas ukhamaraki alwana. Kumas amsiskis Abraham ukax. Ist'askasa. Tatituw bendecirakïna. Akhakamawa, jiwasanak compartirakta. Urasasti. Ukat jichhürusti Santa Cenarakiw. Nuestra